misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve, ad te clamamus, exules filii Eve, ad te suspiramus, gementes et plentes in hac lacrimarum vale. Ea ergo advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis poso exilium ostende, o clemens pia, o clemens pia, o dulcis